TV, Kasurok kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw.
Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayan Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino at hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay niyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, around Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And Country Best International is urgently needed, interns and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers
domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia. Ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolandia! Arandar Bicolandia! Arandar Bicolandia! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolandia! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And of course, good morning USA, good morning California, good morning New Jersey, good morning Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Siyempre, good morning Banwang Can Castilla. Sa 34 barangay Can Castilla, good morning. Minutos makalihas ang alas 5 ng pagkagaligdisa na yan sa Randarnet News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet TV. BicolNet TV sa paghiginot ni SM Maestro na Labtuon and sa bilog na puwersa kan BicolNet. Yaon dyan sa luwas si Tunekay. Initabi si Ayi Andes Arrieta sa inyong kasabay sa programa. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa pag-isa sa pag-type dyan sa comment portion kan sa inyong mga monitor. Live na live kita sa duwang istasyon. Ipit sa 22 na kan bulan na Hunyo 2021. Sa mga nagasilibrar kan sa inyong mga birthday, happy birthday! At syempre naman sa mga anniversary, happy anniversaries. Sa may mga fiesta, happy fiesta. And syempre naman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw, kakinaban talagang mamundo po yan mga karandar, mga kasurog, kung kaya ang programang Arandar Bicolandia, nakikisumaro sa saindong pagmundo. Siyempre, good morning sa mga nakantabay na, sa mga silent viewers. Kung mag-message ka mo, mag-comment ka mo, tangaling maaraw ng tangyaon ka mo. Aram kong ikayan. Good morning kay paring Alan Quinto na nakantabay. Pare, good morning. And sa bilog na pamilya. And kay Miss Rosalie Pinyalban, good morning. Nakantabay man, good morning sa bilog na pamilya. And kay Brother Piwi, good morning man tabi sa imo Brother Piwi, kan Sorsogon, nakaantabay man, siyempre sa bilog na pamilya. And kay Buddy Major Alex Raposon na nakaantabay man, good morning Buddy, kumusta ka na? Siyempre, dakol kitang pagorlayo-layan sa programa. Kay puwantan sa indong partisipasyon, ang sa indong mga
komento sa satuyang pag-urlay-ulayan, lalo na iniong issues Mariosip na mainit na o kaya pampainit sa payong. Paano na? Considering kayanan konsumo. Oh, yan ang pag-urlayan ta sa lado. O kaya, pati lado nasyonal gayon din eh. Grabe yan nagrangay kan mga konsumidores, lalo na kan Albay Power and Energy Corporation. Grabe da so paglubo kan bayadan sa kuryente sa ibong kan palpak na serbisyo da kay ni. Entra na kamo. Di aramon ta mga karadar, mga kasurog, kung saan talaga ang naging problema o kaya sisay ang nagpalangkaw. May nagtataram apik, may nagtataram wisem. Rin talaga. Aramon ta daw ini, lalo na dyan sa mga ining nakaantabay na, bakit gwa ka mo kinalage ka ini, tako dae, ako sanaan mapon kan istorya, kamo naan magpanagos. Intrahan tabi ni ako digdi. Ay kun mata na tabi si Sir Toy na Reynoso. Sir Toy, good morning tabi sa mano daw kun mata ka, nano daw kun nakaantabay ka sa programa. Intrahi daw tabi kami digdi bilang ikan chairman kan Consumers Consumer Watch, tama ba? O, tiba't igwa ka lamang digdiki maidugtong sa satuyang pag-ulay-ulayan. Ayo, masakit ini, uyugon mong idinagdagan. Ay, kung maluya-luyang pala kaya, paano na? Ayo, dyan, pag-ulayan tayo, ha? Sige. Naka-istambay na nga ako, sabi ni Kasorog to ni kay Ariglado tabi, tahanapon ta. Ay, good morning kay Paring Boboy Borse. Na nakaantabay man, siring man sa bilog mong pamilya. Hindi nga ini, namamati ni doan na arog ini kasensitibo na microphone na ini. Harayo na yan na nagbabatok. Pigda daw pa ang boses ko. Matindi ang nagbabatok na. Harayo yan digdi o sa studio. Pero mati ataw dangugunon tabi dyan sa indong monitor. Araw po yan kasensitibo kanan microphone na ini. Kaya ako magharayoon harayoon ako dyan sa microphone pero makosog. Anyway, bago ang gamos ko ang tanguna ang primero nga bonus kan informasyon. Tamay numero nang itinao si Tony K. O nina, igwa na ako Tony K. Kikunyan mo. Numero mo. Kala mo ba? Inayal tayo na ini ha. Wala, paano daw ini? Kayo? Difficile pag bago. Doctor, okay. Sige, may instruction pa para madayal. Okay, hilingon ta, matiyon ta, ha? Sige, try! Mayo. Tibad natog dunan mo, Tony kay kunyang. Maligalig na naman. Day nagaring. May network ka dyan, Tony K. Dahil nagaring tabi, Tony K, an sa imong cellphone. (0951-623-0749) Ano daw kung tama ini napigdadayal ko? Iyo. Tama man to ni Kay ang pigdadayal ko. Nata ini what happening? Pagkaragay ka nung what happening mo. Mayo talaga. Dahil man tabi,
Tony Kay, nag-ring an sa imong cellphone. Oh, nakadial kita, oh. Oh, call indeed na nga ni. Napaw, yes. Mayo ka. Okay. Mayo. Ako daw tabihan i-dial mo. Oh, yan na. Maluya talaga sa naan signal. Hindi ko sa imo o sa kuya. Hindi ko aram. Oo. Nagring na baga. Talagang maluyaan na signal kan smart gayon. No, cool and dead. Tony Kay? Anyari? One more try. One more try. Kasabay gayon ini sa pigapod na lapang serbisyo. Ay, inda. Wala, Tony Kay, cool ended tabi. Ang dahil managa-ring. Ika na sa nang apod sa kuya tabi. Tony Kay. Ang microphone na ini. Aha. Ano itong nangyari? Okay, digdi kita sa mga istorya, no? Mentras naghahanap si Tony Kay, matanos-tanos na tugdunan, taday kami magkakontakan, nagring nagkasubalo napalsok, na cool-ended because siguro of network, signal siguro sa samuyang lugar. Dahil ko aram kung sa lugar ko o sa lugar niya, pero dati man kami nag-aapudan digdi, di ba? Yaw na ko digdi, yaw siya sa luwas. So, meaning, either maluya ang signal niya doon or talagang daing signal ang smart. Ano na ang nangyayari tabi digdi sa tuya sa Pilipinas? Ano na ini? Dahil nang kamugtaki talaga, no? So mga importante yun, ang mga basic needs, actually, ang network-based basic needs na ini, nakadagdag ini sa basic needs kan mga tao, why? Because of signal kan cellphone, nagkakaigwa baga iyo maluyahon nga gabi nga digdi share so kunyan, sabi ni Tony Kay. Robert daw nagtugdon kay ini sa itaas kanyo. So kaunta tatimad matakdag pa si excuse me, si Tony Kay. Ta konsumi nakat na ini diyan sa konsumi nakat na ini diyan sa itaas kanyo. Dipisil okay na tanaw. Uyan na, nagadial na ako, Tony Kay. Ayun na, yaon pala dyan sa A1 problems. Hello? Hello? Yes, good morning. Ay, good morning. Kaso bago nag-green kisaro, nag-call ended. Sabi ko, kung bako sa kuya ang diferensya dyan sa imo or sa network. Sa network din, sir? Sa network? Dati man baga, ako din yaw ka dyan sa natutugdunan mo, maray man ang ulay-ulay ta, di ba? Ngunyan nagpuro, network talaga, nagluya. Maluya ang reception ko ngunyan ligay. Dahil mas kitig di sa kuya, iyo man. Ano pangyari ini o digdi sa Pilipinas, gabos na sana may diferensya, may problema, kaya ang iba, inda. Ako, madali na talaga, ako tibad sa aga, guyodong ko na ining pamilya ko pa Canada. Ika? Yeah. Iyo naman yan ang pinagpaplanuhan ka na magpasiring naman naman sa Mars. Dahil katara yun pa, para June pa sa nangon yan, magi ka pag July, August, September, abot hanggang mag-March. Mabalik na.
Ay, nagamit sa kuya si Maestro. Roger. Nya ko dahil taday si Tony kay dapat niya ko ani on. Nagagda ko ta mag-proofing kay. Ta. Kunya na ngayon, grabe na ngayon, atraso ko sa indo ni Tony Kay. Hindi niya ko dahil si Tony Kay. May schedule kita niya ko. Nung tigtara man sana, so okay na sa tuya na sa technician, pagpamayo na sana. Yun, naamaingon yan. Dahil may nag-justify man kaso hapon sa kuya na blinak siya kan Facebook. Kaya dahil niya magamit-gamit so Facebook niya. Dahil bagaan kaya gamit dyan sa, siguro sa StreamYard. Pigsen pati sa kuya so message sa iya kan Facebook. Temporary nga black. Kaya dahil mo nga pagsisantihon sa technician. Okay, reglado. Ako si Tony kay kanan ma-decision ba ko ako. Okay. Pasensya na lugod man sa tuyang technician. Ayo. Kuya nakantabay. Good morning tabi siyempre kay SMS ko nila doon. Sa tuyang technician. Okay, so kasorog Pangulo Merdos Tony kay kumusta lamang? Ano niya ta dyan? Please go ahead. Alright, tabi Sir Ray, good morning. Good morning sa liwat sa yung mga parantabay. Para sa mga dugang na impormasyon, magiging online na tabi Sir Ray, ang aplikasyon ng mga business permit sa kawaan kang TV Albay. Ini tabi Sir Ray, matapos na ilansar kan lokal na gobyerno as in kan Department of Trade and Industry ang electronic business permit and licensing system o ining EDPLS. Ang gabos ng mga transaksyon as in pagkuhan ng mga permit na inakaipuhan magkaigwa ng face-to-face transaction as in personal na magbisita sa mga municipal hall ang mga aplikante. Mantang ang mga bayad ang pwede man iagi sa online sa paaging sa paaging ini. Mababawasan as in malunod na ran ang hiro as in pagtiripon-tipon ng mga tao sa sarong lugar. Sa probinsya kang Albay, sulamenting ang banwaan sa naman kang tiwi pasanatabi sila ang kainot-inoting lugar na nag-adaptar tabi sila kang nasabi ng sistema. Alat, kasorog doon? Roger. Sa bilog na Albay. Roger, tiwi pasanatabi tabi sila ang nag-adaptar kayo nasabi ng sistema tabi sila Sabi ni Isay, ang ligas haloy ng online. Roger tabi sila ang ligas haloy na. Nag-adaptar naman kayo sa pag-ano kang sa electronics? Oo, dahil naman ako nagduman. Haloy na yan dati, last year pa ang Legazpi City. Kaso, ang problema... Siguro, digdi sa... Baka sa First District. Ang boot sabi yung kanya, digdi siguro yung sa Perner District. Sige, sigurado yan. Pero ang problema dyan, tabi, kasorog doon, aramuan na pwedeng, dahil lamang inantisipar ninda yan, ang mga online ninda yan, ang network. Wala talaga sila ang sa tuyang signal mo yan. Abel daw, mag-redial ka tayo sila sige. Wala kita. Taririki ka na, taririki. Okay. Kumusta, ano? Okay na? Ikaw okay sa kuya? Ako? Ay, okay. Okay lang dyan sa ko. Okay. Sa'yo mo kaya, putol-putol ang loud mo. Ikaw okay ho nun digday. Yan naman redial ako. Roger. Sige. Mas sinabi mo Okay. Redial ha. Bye. Aber daw. O yan. Nem. Alright na. Ako, kumusta? Jadi, maray-ray mo yan. Sige daw. Pare. Maray-ray mo yan ang pakol. Pulpo ka na. Tayo na yan. Sa'yo na nagabatok. Digdis ako sa'yo mo.
Hindi, nagkagiri mataman sa mga aya. O, igwa man digdi sa mo. Audience tayo ni nga ayang ba isa na. Sige, pahit. Nakisabayan. Okay. So, sa kuya tabi kasurog to, na kunya dyan, mababatin ako sa pag-istorya mo. Roger. Magayunon ang araw ka na sa sistema sa kada munisipyo. Dahil hassle, yaw ka lang sa arong mo kung may internet ka, umadumang ka lang sa internet cafe kung igwa pa kunyan, bata sa rarado baga kadaklan. Roger. Oho, paano man sumay mga sari-sari store na daiki mga internet, makakunyan dyan. Saro yan sa hassle. Ikaduwa, ang network. Halimbawa, sige, ang propal pa kan network kan internet, o paano yan? Dapat ma-anticipar nila at nangyari na yan sa ibang lugar. Go ahead, Tabi. Roger Tabi si Raye. And syempre, sa ngunyan, siguro, nag-iiling tama na masagi man yung magkakani kong paagi. Nganing masimagan man nga ni Tabi si Raye, itong mga hassle na pinagsasabi mo, manunong digdi Tabi si Raye, digdi sa online business registration Tabi si Raye. Oo. Sana magkaigwaman. Pero siguro pinag-iisipan naman nila sa kanyang Tabi si Raye. Okay. Ang manunong digdi. So ano yan, Tabi, kasurugton? Inagi yan sa ordinansa o sa resolution o talagang executive order o ano kaya naging kasuguan para mag-ibon yan na yan online mga registration na yan? So, rin ko Tabi kan si Raye, executive order Tabi ni si Raye. Okay. Oo, na ipinag-adaptar digdi Tabi si Raye sa Baluan Kantiwi. Okay. Okay yan. Dahil kitang kontra dyan. Uyugon man dahil ka naman dyan sa opisina. May business ka. Pindot-pindot ka na sana, di ba? Malilimitaran pa ang pagluwas kang tao and sharing naman sa mga matatawang lugar. Yes, bata. And sarap pa, magiging cashless man Tabi ni si Raye. Dahil maging sa pagbayad kami, puro online naman Tabi si Raye. Paano man sudahin pang online? Ngani? Yan ang siguro Gcash. Oo, Gcash na lang kaluluwasan kayo ni Tabi si Raye. Maganyan na programa. Mandipindi lang yan sa sistema buda sa provider kang internet. Roger ko da Tabi si Raye. Mantang mientras tanto ano na ito nag-supervidan ng dila tanong na pagkaka. Epekto yan kan signal. Okay. Wala nga, nagbubuha sa signal. Igwa pa niya. Justified. Mientras tanto Tabi si Raye, sa Siyudad Manggan Tabaco, pinag-adaptar naman kang Comelec Tabaco ang mas pinaka-high-tech na sistema kang pagrehistro kang mga botante sa paagi kang Comelec mobile registration app. Ang nasabi ng application Tabi si Raye, inot ng ipinaluwas, opisyal na ipinaluwas sa publiko kang uminaging Hunyo 15. Downloadable as in shareable Tabi ang nasabing app na Tabi si Raye. Pwede magamit daw warang internet connection. Hindi ang offline. Magagamit mo yun offline Tabi si Raye. Okay. And sa nangyari nga ni Tabi si Raye na meeting kang nakaaging aldaw duman sa Fatima Peace Court, iniras ni election officer kang Comelec Tabaco Attorney Sunshine Olaguer ang mga steps kung paano gamiton ang mobile apps as in iba pang mga lockdown sa pagparehistro. And sigon kay Olaguer, kaipuhan lang i-download ang app pagkatapos mag-download, fill upan ang application form, saro, as in kung tapos na, may maluwas na QR code na kaipuhang ipa-scan sa Comelec office kang siyudad para ma-print ang form as in makapag-biometrics. And ang iba pang mga lockdown, iyo ang satellite registration kada Sabado kung sa dadayuhon kang mga election officer ang hanggang lugar para ma-irehistro ang mga residentes dito. And bukas man, Lunes at Biyernes, alas 8 ng aga, sagkod alas 5 ng hapon ang Comelec office para sa mga maparehistro Tabi si Raye. Natakaipuan pa din Tabi kasurugton, natakaipuan pa nindang dumanon para makarehistro. Dagdag lamang sa gastos kan butante. Ang maduman sa Raye. I mean, dagdag lamang sa gastos kan kandidato. Imbis, diit sa nasog babakalon, dadagdagan.
Ang tabi dito mga kaya ngayon tabi si Rayi, kaipuhan baga marehistro ng makapagrehistro until September ata si Rayi. Kaya, Kaya tig-iiwakan kumilik na gabus makapagrehistro na tabi si Rayi. hindi, Pero tama ka duman. oo, ang dapat kayan, dahil hindi dapat dumanon. So gusto magboto sa maabot na eleksyon, magduman sa Comelec. Iyuan magrehistro. Ba kung pipiriton mo magrehistro, mas kaya mo, o yung man day man dudumanon, o siyempre, so kandidato, isus, madagdagan bagang kisang gatos na butantes, bagong restaurant o bagong restro. Okay. Sa Sorosang Gatos, ang Sangatos, piranaan, 100,000. Oo. Kaya magiging Gismail. magiging problema na naman lugudikan kandidato. As in, so, mga ma-aspirar, magibo na ng pagi ng pasunawan. Yung bag. Pero anyway, programa ganyan kan Comelec na dumanon. And digdi man yan sa banwaan kang Santo Domingo, nagkaigwama ng satellite registration na si Raye. And exclusive ito sa men and men kang nakaaging Father's Day sa hasta siguro itong niya na pagkaaldaw tabi si Raye. Okay. Ano po tango niya na kasurog to ni kay may aram ka lamang kung hanggang noaren pwede magparehistro ang sarong botante. October mo ka filing na. Naputol na so 7 minutes. Kaya ansa kuya, ang kaputan ko diyan, kaputan. Tibad lamang may aram ini si Tony Kita, siyempre sa mga nag-aaral tabay. Kunyan, may mga puta, tibad igwa pa kiday na karestro. Diya po doon na, tibad lamang kaurong kayo nito ni Kiso. Comelec. Hello. Hello, Sir Raye. May aram ka kung hanggang noarin tabi, so ultimong restrohan? Base tabi si Raye, isa sa tuyang kung di kita nakasala, sa napungatang informasyon, target ng Comelec na mag September. Tabi si Raye. So transfer of voting place, halimbawa from Daraga to Castilla. Day ita pala apot sa mga siring kaya tabi si Raye. Okay, sige. Dahil balay pag nakadayo kita sa opisina kan Comelec, hapoton ka ang mga siring ka na informasyon tabi si Raye. Dahil mo ako hapoton kung naghapot ako kaan? Ang aram ko tabi si Raye, ining kaulay kong si Sir Idol si Raye, madalaga nilang konsidyan sa Castilla. Sabi ko na kung kaipuhan na magpurar ako diyan sa banwaan ng Castilla, di mo hunda. Bay na. Bay na, ang ibabaya, gumansa na sa kunyan saro. Tama. Dadagdagan mo, yung bisaro sa magiging duwan baya. Bay na. Diyan ka na sa lugar mo magboto. Ang importante kan si Raye, yaon ang suportata. Yes. Halimbawa, may kamibig kang saro. Roger. Duman sa lugar, kung saan mahurar. Roger. Si RR. Roger. Ang lugar, hurar, RR. Dahil mo yung mga rhyme na yan. May midbid ka doon. Yung mansanan magiging mo. Isalak mo natin maski kawalo. Roger. Yan ba kulaon ng suporta yan? Anyway, pahit pa. Diretso. Roger tabi si Raye. Sa mga dugang pang police report, apat man ang akusado sa panggagadan tabi si Raye. Sa sarong persona kang nakaaging taon sa Banwaan kang Barangay Albay, na-arestar na tabi si Raye. So, matatandaan tabi si Raye na kang nakaaging taon, ika-anong kang Disyembre, bandang alas 11 ng pagkaugto, pinamaradahan asin sinaksak ng apat na kalalakihan, gamit ang sarong mapanas na bakal, ang sarong lalaking pinagbistong si Romel Balisa Birmas, 40 anyos, asin residente Campo Cres, Barangay Bongga, Bakakay, Albay. And sikon sa pamangkin kaining biktima, nagibo pa sa buot kasi yan tiyoon na sa udon ang pangaran kang mga personang buminugbog sa iya habang sinda pasisiring sa ospital. And sa kasamaang palad tabi si Raye, nagadan ito nga ning biktima tabi si Raye habang pasisiring sa ospital. And ang pamilya kay ni tabi si Raye naghagad ning hustisya sa pagkagadan kan sa indang mahal sa buhay. And bilang tugon sa indang pangapudan,
sa napanimbagon ang mga suspetsado sa tabang tabi CRIA kang isumbong hotline ang himpilan kang pulis kang baluaan kang baka kay manlilipot asin siyudad kan Legazpi na yaon sa buot sa probinsya ang mga suspetsado tabi naman si Raye. And magayon talaga ini Sir Aye na ini ang kinagayon ng kaning isumbong hotline pala. Talagang makaskas ang nagiging action tabi Sir Aye kang mga autoridad. Oo. And kung saan nga ni tabi Sir Aye nagresulta sa pagkakahulog sa kamot ng mga pinagsarong unit ang apat na akusado na pinaghahanap kang batas para sa panimbagon sa kasong murder o pagbalgar sa Section 5 Section 52 kang revised penal code. Hinot na nadakop tabi Sir Aye si alias Cram kang nakaaging petsa 19 kang Hunyo datong bandang alas 6 kay aga sa iyang pinag-iistaran sa Bakakay Albay. And sa mentos tanto sa duwa pang akusado pinagbistong si Rald, residente tabi ini Sir Aye kan San Joaquin kan siyudad kan Legazpi na pinag-arestar man bandang alas 6:55 maning pagkaaga asin si alias Rom, residente kang Barangay San Teresa, Manlilipot, Albay. And arestado man bandang alas 10:55 ning pagkaaga sa Parehong Aldaos. And sa daimong pinag-asahan tabi si Raye, so sarong akusado o itong sarong suspetsado tabi si Raye na si alias Roger, nalaban tabi ini si Raye mantang pinagsiserve ang warrant of arrest sa iya tabi si Raye. Patay. Agadigdi ini sa Bongga Bakakay Albay man sa tabi si Raye. Gusto sabihin tanang laban, patay. Roger, mantang isiserve tabi si Raye kang mga operatiba itong itong warrant of arrest pinagyat subuot kay ning itong mga operatiba ni Baradila na sana at tulos na nagpaputok. Ay visit. Tulos na nagpaputok dahilan na rason nga ni tabi si Raye na siyempre pinagyat sa operatiba nakipagpalitan ng putok itong suspetsado asin na dahil siya sinorte nagadaan. Matagal man siya no. Nag-training ito sa Baradilan siya dahil. Babul, iya pinagsasabi, sarong putok sa iya, dumansulo. Jesus, tapos? Kaya, yan, dito arrival ini tabi si alias Roger kang Bongga Bakakay Albay kang nakaaging Sabado tabi sa lagi. And sa ngunyan, maugma naman so pamilya kay itong biktima na nagkaigwa naman ng hostisya itong panggagadan sa indang kapamilya tabi sa Raye. Dahil pa man yan, tumagiban sa kurte, kung gumana sa kurte, mabsulto. Roger, dahil pag hostisya, pag nasintensyahan, iyan ang hostisya. Saka ini matatapos sa Raye na kasong ini. Iyo baga. Oo. Kasi medyo karumal-dumal ini tabi sa Raye na ginibo din sa indang kapamilya. Okay, sige. So yan tabi si Raye, ang mga dugal na informasyon, istorya, hali dito sa kuyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Criste, Kasarog, Bicolano, Worldwide. Thank you very much, Tony K, sa mga informasyon. And good morning kay Jerome Graho na nakaantabay man and kay Pading Alex na Monsalve, good morning. Kay Pading Giselle Tolosa, good morning. And kay Angelica Arsiga, good morning. Thank you sa pag-antabay. An oras 14 minutos makalihis an alas 6 nin pagkaaga digdi sanayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicolnet TV. An oras na yan, atod sa satuya kan mga minasunod. Atod sa tuya kan full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Rochelle Marcelo. Sirigman ang oras na yan, atod sa satuya kan Al-Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Sagpon, Daraga, Albay. Al-Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Pamana kay Tricia.
And pagkali nindong aluminum and glass supply, mahiling magbalyo ka mo ng tinampo, mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang law office ka ng mga ng servidor kan banwa ang kandaragana si Attorney Joey Marciliana. Kung ka mo nangangaipon nin legal documents, legal consultation, legal advice, magpasyar sana sa Marciliana Law Office sanapon si Attorney Joey Marciliana. Okay? And kung kamo naghahanap man no okay, oyo, tama, naghahanap kamo ng rent-a-car, pwede tabi kamo dyan mag-inquire sa Marciliana Law Office tan na manager kan CJ's Rent-A-Car dahil iba kundi ang aking gayon ni Attorney Joey Marciliana na si Charles Joseph Marciliana. Sabi niya, auto ko drive ko, safe and biyahe mo. CJ's Rent-A-Car. Okay, and siyempre mabuhay sa inner wheel kag sa chapter sa panginginot ni Sischa Barbacena Marciliana. Ang grupong ining inner wheel anday sawa na sige ang tabang panaonin mga ayuda kung igwang nag-abot sa sayda sa mga kapwa Daragenyo, Albayano, Bicolano. Okay? And kung nansa indong mga sarakyan may diferensya, magpasyar sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Pork 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. RB Brothers Car Service Center, iyan ang mapaayos o kaya yan ang maayos kan gabos na problema kan sa indong mga sarakyan. Hanapon sana si Doc Boy Gulyem na tag-iya, sabi sa Masbate, tag-iya sa RB Brothers Car Service Center. And duman sa mga gusto magkakanin mga Filipino cuisine, mga authentic Filipino cuisine, magpasyar sana sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Daraga, Ginubatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalin Arionday. Okay, sa mga nagkakarapi-kapi na sa oras na ini, sabayanin mainit na tinapay, masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madaling hanapon ini, takahilera sa naining gayo kan o kaya kahampang sa naining gayo kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. And safety. Magamit din di kalidad na LPG. Magamit din gasol na mababakal sa Top Gas Gasol. Nagagi sa tamang proseso, regular na inspection kan mga tangke. Kaya sign ka pa sa gasol na mababakal sa Top Gas Gasol. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, sa Susi Cafe, magpasyar kung gusto ninyo mag-unwind dyan sa Porok Sunflower, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Good morning sa Sunflower Boys. Boy, good morning tabi sa imo. And syempre, good morning man sa tuyang mga tropa pips dyan sa New Jersey, sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Beck, and kay Mayra Ligaspi. And of course, kay Sir Idol, Mr. Matsulito. Okay. Ikaw pa? Dahil na. Sige. Padagos kita sa mga istorya. So tatangwin niya, saka na po yan ta. Medyo may kamunduan na tatangwin. Oy, good morning pala sa Barangay Maracabak, sa Barangay Official, particular kay Kagawad Mirandilla. Okay? And sa sayang pag-iriba, So, daw kung naakomodar ito, kaso banggi, duman sa polyclinic. Na may pasyente sindang dara, pero garon na pasala, miscommunication o So, sa indang pagduman. And ako believe ako sa kunyan. Talagang sa lokal na gobyerno kan Castilla, sa panginginot ni Mayor Bong Mendoza. Very open sa Castilla. Anytime nakaipuhan nindo ang ambulansya para sa pasyente, yaon
day pa akong naarama na sinayumahan. Kan na ano ini sinayumahan kan na LGU na magamit ang ambulansya kung kadabis nakaipuan kan Castellanos. Believe ako. Saludo tabi ako sa ano ini sa mga birada ni Alcalde Bong Mendoza. And siyempre sa mga personahes kan MHU, kan MDRRMO, oy namit ko so saro kong primohon na taga Barangay Loreto si Noel Andes Avila. Okay? Siyang piloto kan ambulance kan MDRRMO. Kaso Bangge. So sana na ako mura rito kasayang man kan pagluwas kan so mga kapagalan kan gabos. Bilib man ako kay sa mga barangay official kan Maracabak. Talagang inalalaya niya lalo na kay Kagawad Mirandilla ang nasarong constituentes o kaya constituente ang pamilya na hanggang sa makaabot duman sa polyclinic for actually bako man emergency siya or check up lang pero medyo may maselan so kamatian. Okay? Sige. So good morning sa barangay official kan Barangay Maracabak, Castilla, Sorsogon and sa Barangay Loreto and sa bilog na pamilya kan Andes asin sa mga nakaaragom kan mga Andes. Good morning tabi halikay Arandar Bicolandia. And syempre, good morning kay Sir Efraim o Efraim, nalulula ko sa magtugay. Kambal kayo ni, sarong Efraim. Mendez. Sir, good morning tabi sa imo and sa bilog na pamilya and syempre sa bilog na Pards FII Castilla Chapter. Good morning. And kay Manager Eden. Good morning man tabi sa imo. Salamat sa paggatabay. Masirip daw kita digdi sa ibang kunyan. Sa ibang monitor minsan may mga viewers na day ko manahihiling digdi and comment minsan sa ibang kunyan sa ibang monitor aber daw kun igwa digdi saka yaon digdi si Boboy si Wad Boboy Llamera yaon digdi sa ibong naka-comment o nakahiling. Anyway, good morning tabi Wad Boboy Llamera Marantal. Day ka na masiro sa Barangay Maracabak, kahuron ko nakasubangge. Ay siya kahuron. Ako na nagtaga dikit-dikit na mga kita. Digdi. Si nakakunya good morning ngaya Manoy Ayi, sabi ni Angelica Arcega. Good morning man tabi sa imo ni. And kay Jobel Galicia, Idol Ayi Arandar sa 2022. Aki pa ako, idolonon ko na po ika. Maray pag-abot sa serbisyo publiko, mabuhay. Ika talaga, pilyo ka talaga, Kagawad Jobel Galicia. Ako kan sa dayman, at magpinpal pa sa nadasuin ako mo daso, ako dangog-dangog ka na. Okay, thank you very much Jobel, Idol, good morning. And siyempre sa bilog na pamilya. Kay Renz Luna, kan DCGB, maray na aga ngaya boss, maray na aga man sa ima. And of course, kay Sir Mr. Macholito, marinal daw niya sa imo idol, pakibati tabi si Papa ko. Happy birthday, Demetrio Romano 113. What? Totoo? 113 years na siya. Ay, grabe. Yan po digdi siya, sir, sa Bicol. O yan sa New Jersey. Ito mga dapat ma-interview. Ano tabi ang sikreto ni Erpat mo, sir, Mr. Macholito?
Yugon 1113. Ay grabing kaugmahan yan, kisarong pamilya. Although, indakon makusugpaan 113 na ini, o maloya-loya na, o ano. Pero still, nahiling ba na, ang magurang nahiling nga na maedad na yaong pabuhay pa, kaugmahan po yan, ano? Mabuhay tabi, sir, si papa mo. Happy 113th 13th birthday. Okay? Sa 2022 na sa 2022 ini ang totoo. Siyempre, bako mambaga kita piki. Ika talaga, Renz. Sa hindi, Renz Luna. Arandar 2022. Okay. Una ko buhay pa. Nasa heaven na pala. Pero 113 ngunyan. Okay. Sige, pero still, narunduman pa rin kan pamilya. Happy birthday po. Magayonon so automobos aye na gamiton sa 2022. Pwede ito itukad maski sain. Apira ka ito, Idol Jobel Galicia. Apira ka ito ang auto. So amigo kong taga San Vicente Castilla, Sorsogon, dadagdagan pa na ito kay Carabao na may pababa. Tangan idang suksukon me, an kasulok-sulok kan Castilla. Kaya, okay. Sige, panagos! Sabi ni Renz Luna, oy magdangog ka, Idol Jobel. Padi Jobel Galicia, maiba kita. O, saka, umiriba ka mo. Umiriba ka mo. Padi Jobel Galicia, maiba kita ha. Ayun na nga magiriba kita. Magiriba ka mo. Okay, digdi na kita. Matatapos na ang oras ta. Aday ko man ini matatawanin bilog o klaradong eksplanasyon, alagad iluwas ko sa indo mga karandar, mga kasurog, ang inagrangay kan naka-resibi na nin bill sa kuryente. Hiling atabi nindo ang social media duman sa about bill kan Albay Power and Energy Corporation. Tasupig babayadan dang 4,000, ngunyan 7,000 na. O yung kuno man ang 3,000. O ano na ini kita sa Pilipinas? Dahil na talaga kitang magigilibo. Ang sabi kan iba, pwede na tabi ini magbaba o kaya magbawas-bawas alang-alang sa kadaklan. Alang-alang sa kadaklan na konsumidores na nagsusuporta sa mga politiko kada bes na igwa kay eleksyon. Mga politiko tabi digdi sa Albay. O dahil nakitang pilion poon sa barangay hanggat sa gobernador. Dahil po kita kaini na magiginibo, kay matabi diyan congressman, tayo ni da, bako man apek ang nagpalangkaw. No di, so, ano ini? So, WISM, WISM. So, ano ini? O ini da so kunyan, ang WISM, iyo ini so, ano ini? Wholesale Electricity Spot Market. Iyo ini ang nagpalangkaw. Tampig iisip kan iba na konsumidores, ano na ngayaan natatapig sisingil nindo sa mga tultol na parabayad, so mga moroso kan iba. Bako, maliwanagan ko kita kayo ni, kung sisay talaga ang nagpalangkaw. So, WISM, uso APEC. Tibad paglangkaw kan WISM, dinagdagan pa kan APEC, makuasa na ninda so mga kaipwa na masingil, lalo na doon sa mga day nagbabarayan o sa mga sa pinurotulan. Dapat maklaro tayo ni, ano? Kaya ako, kung may kung nakaantabay dyan si, ini matibay ini, mag-analisar ka ini, si Sir Toy na Reynoso, matibay kayo ni mag-analisar na mga istoryang ini sa APEC, Buda, Aleko. Pero ang sabi, WISM da ang nagpa-langkaw. Malay ta ginamit lang sa WISM, day taram. And may sarong abogado,
Magayon, day ko na nakukuha o garing. So, si Atty. Olay Balbaya ito, so nag-post ito sa social media about kay ni na APEC, Aleco, magayunon ko tayo ito. Maestro ko ini si Atty. Olay Balca ito sa kan kita nag-aabuga siya. Maestro ko ini, kundi ako masasala sa subject na property. No, ang grade ko digdi 91. Okay. Kay Atty. Olay Bal. Gusto ko ini ma-interview about kay ni. Grabe yan na inagragi. Halos kabanga. 4,000 tapos madali na pati mag 8,000 subayadan. Grabe baga po. Ano nakita sa Pilipinas? Sabi, may magiginibudada kay ni ang mga politiko. Taday man kay ang ultimong magiginibu kay ni na mga constituentes, konsumidores, magwiga. Iyan ang pinakagi. Dahil man kay magiginibu kung magboses-boses na, magkororte-korte. Dahil pong magiginibu. Wa-effect po yan. Ang pinakagibo sana, pinaka-epekto kay ning mga konsumidores, magwiga. Pero sala man. Bako man sumagdemonstrar dyan, magwiga. Gusto sabihin, garon nabasa ko, nadalaganan kan mata ko itong post kan sarong abogado. Ano daw nga kung di kita magbarayad? Dahil magbarayad ki mga sambulan o magtyaga nga na. Kaya ito nga ning brown out baga, kan pagkabagyo. Ako pabor ako kayo ito. O dahil magbarayad ki sambulan, dahil ki mga uro internet. Dahil ki mga live, dahil ki mga sakripisyo one month, dahil magbarayad mananggad, abir daw. Kung sa'yo nan makura ki income ninda, siyempre malayas, dahil nangya kita digdi, taday man nagabarayad ang tao. No, dahil pagkasararo ang mga konsumidores kan albay. So may pambayad, ayos. So dahil kumusta? So tama-tama sa non-income sa pamilya, kumusta? So ang magiginibod digdi, lalo na yung magbabatas ta, digdi, ang mga congressmen, ibasura ang ipiralo. Tasaro da ini, dahil ko aram kung paano ini naging factor kan paglangkaw kan bayadan sa kuryente. Dahil ko aram kung ano ang kung nata apektado kay niong ipiralo. Ining pigapod na Electric Power Industry Reform Act of Electricity as Commodity of RA number RA number 9136 and Electric Power Industry Reform Act. Dapat kay ni daa. Nababasa ko ini pag may nagarali-rally diyan, ibasura ang ipiralo. Ako man, sige ko man sa nansirip diyan, pigahiling ko, dahil ko man nasasabutan. Kung ano ang epekto, dahil man ako nagbabasa ka ini ang RA 9136 din eh. Pero may mga eksperto ka ini na pwede mag-interpretar. Ba isa nata pag nalugaran kita, paparasyaran ko yung mga eksperto. Grabe man. Kung ano sa napalan ang imando ninda, sa bagay, araw na kita ka na Pilipino. Kung ano ang imando sa satuya, masurunod na sana kita. Makahirak man kita kayo na eh. Dapat may mag-spearhead ka ini. Iyan na nga kunyan, dahil magbarayad ki sa bulan, o hanggang sa 2 bulan, magtsaraga ki madiklong. Abir daw. Nga puro tulan, sabi ba kayo ito gabuhado, di karabit nga ning daw. Tama bagata, sa tuya baga ini, bagkuman ini sa inda, para isinuro so ini kan mga nagkapirang mga gahaman, isinuro so ining APEC. Imbes tol-tol Aleco ko tanganing may boses ang konsumidores kasi pagkan Aleco cooperatives po ini para sabi ko nga ni ito pa sa mga programa para gigibuon kay ito kan Aleco haralion gabos na empleyado salidahan kibago iyo man sa nan pinakadabes kay ito matultulso Albay Electric Cooperative. Ultimo ka itong mga batan, mga empleyado ka ito kanaliko, isus ng mga ambog. Totoo po yan. Una mo, kung dekwaram, kung nata mga ka ito, kadakla na personahe, malanga ambog, puro may aram. Okay, ito haralion man sana ito, salidaan kibago.
Nata, nga igwa pakiaro ka na tawo na bago, day kurap dyan. Igwa. Tumarap siya na kamo sa kuya. Day take over may ang kang grupo ko. Day korupsyon. Mababa ang bayadan sa kuryente. Matultul ang serbisyo. Sisay nga mga general manager. Ako! Ako, o anong problema dyan? Basta dahil korupsyon, tultul ang serbisyo. Bako manan maraot, baka? Kaya, ako pabor ako duman kay abogado na dahil magbarayad, magwiril ka, dahil magbarayad, pabor ako duman. Maski dahil kitang programa kipirang kisang bulan o 2 bulan, okay lang yan. Kaya, maayusan na. Iyan man sana ang solusyon tabi. Mga albayano. Mga butantes kan albayano. Pag may magkandidato, dahil ka mo nga ni magpadara sa pira, hapoto nindo kung ano ang magiging buninda, digdi sa mga basic needs na pawara-wara ang serbisyo, maluya ang serbisyo. Buda, makagibo lamang kimob sa kongreso na halion ang ibasura na ang ipiralo. Iyan ang dapat gibo nindo albayano. Natangi ka, no? Human. Maraming salamat, idol, sabi ni Sir Mr. Macholita. Okay? O sige, lampas na ako sa oras, may gibong pa kita. Pipa, sisugo pa ako ni Mrs. Okay? So, mga Karandar, mga kasurog, inabot na kita kang parametros na pamamarang digdi sa programang Arandar Bicolandia. Sa liwat sa aga magirilingan naman kita, magmarati ang kita, Miyerkules. Sugod dyan parametros na maparam kita. Sige, sa giraray sa ngaran kan Bicolnet TV sa panginot ni SM Maestro Nel Adtuon. And sa Tagatod Bareta kay Patrol numero 2, Tony K. Initabi si Andes Arieta. Nagapaabot sa Indonesia lang matunununon sa sawang pag-antabay digdi sa programa. Iyan ang pangpakusog kan sa tuyang resistensya asinbuot. Habang yaon ka mo nagantabay, diretso ang Arandar Bicolandia. Sige, mga karandar, mga kasurog, saka naman, surati sana. Thank you.